Eke ne ọ gha ruẹ ru vbene I gha ye owẹ gbe ọ gha ghe te ọ ruẹ ru. Ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. Eo! Ne ọkpokpo ma wu, ne ọkpokpo ma ghi wu, ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn, obọ Osa ye o. Ulele efe ne ọ gha ruẹ ru vbene I gha ye owẹ gbe ọ gha ghe te ọ ruẹ ru. Ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. Rhunmwuda, ovbi ọba rrie ọba. Ovbi ogie rrie ogie o, ovbi uzama rrie uzama, ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. A ghi gbe ọka ni yan o, a ghi gbe iyan ne ọka o. Rhunmwuda, amẹzẹkpẹ vbe uwu, amẹzẹ. Wa do be avbe ogie mwa. I wa do miẹn uwa. Ẹmwẹ mwẹ kpẹn ẹre ni uwa da. Ogie mwa kpa gha rrie awa nẹ. Ne ọ do vbe dẹvbe obọ ẹre. Ẹke yan, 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 I ma ye gualọ vbe ẹguae na yeye. Olighi ẹti vbe ẹzọ, a wa wa bọ ẹre wa ke vbe yan zẹ. Da, vbene ọkpa na yan, vbene khian vbe wẹ, you know, wẹ ọnọ ke sẹ ọghe, a rrie, a rrie. Ẹmwẹ yan sẹ, afufu a na ọkọ nọ, odọ na, gbu ma wa wẹ, na do wa sẹ, ọnọ vbe kpẹ ne ẹgbẹ tota, a na vbe do ya wa ọ. Ọna ne wa ku wa, te obọ uwa wo. A ke mẹ wẹ, a wẹ ne gbe baba. Dọmọ, dọmọ. Sokpan, u vbe kọ ye orhiọn, kọ ye orhiọn. Zẹ vbe ẹmwẹ ne ugie mwa ta ye otọ, wa ghẹ mianmian, wa ghẹ mianmian ẹmwẹ ni, ke ne uwa rhirhi a ye wa na gbe iko ni, ẹmwẹ ne ugie mwa ta ye otọ, u vbe a ya si wan ma iran, wa ghẹ mianmian o. Zẹ ẹmwẹ ne ugie mwa ta ye otọ. Ẹguae na wẹ ye. Mẹ ma nọ wa ni yi. Ẹguae na wẹ ye ogie mwa kere. Ọsẹ, ọna, ẹni ya fe mẹ rhunmwuda ẹre na nian. Na mẹ ke ya wa bẹ ẹzọ na wa, ya mẹ rhunmwuda ẹre du wa guan. Ogie mwa tẹ mwẹ ye otọ o, ọ ma tẹ mwẹ ye otọ o, ọ ta ma ta, ọni ma dẹ kama nian. Ẹne wa keke ọkọ de wa, wa vbe sẹ ogie mwa, ọ ma dẹ kama vbe ghe, sokpan na ka wẹ ne egbe ogie mwa ni. A wẹ ne egbe nẹ, ne ke rọ, a ke guan ka wẹ, de ọ ta de ma ta, ọ ma dẹ kama na ye na. Da do de obọ ẹvbo. Imẹ ju wa rre, iye wẹ rre. Wa ye bu ẹre vba. Ọ sẹ ghe a sẹ, wa rẹn do ọ ta do ma ta. Ọ ta, ọ wa ta. A ye emwi rre, tẹmwẹ ne ogie mwa ta ye otọ vbe ẹguae na. Ẹ a ye emwi rre. Ma ẹdẹ ẹguae na uje, di yọ vbe ujo. I ma rre emwa na. Ẹguae na wẹ ye. Ẹguae na ye. Ẹguae na ye. Ọ yi mẹ ne wẹ na wẹ dẹmwẹ ne ogie mwa ta ye otọ. I ma yan ọ. Ogie mwa wa ta. Dẹmwẹ ne ọ ta ye otọ, ogie mwa wa ta, ogie mwa wa ta, ogie mwa wa ta. A i te vbene a khian ya, vbene a khian ya dọlọ wu yi, wa te vbene ogie mwa ta ye otọ, vbene ogie mwa ta ye uwa. La owa. Ni la owa. Wẹ kẹkẹ ne ọ la owa, rhunmwuda u do vba vbe ẹguae mwa na. La owa. Ni la owa. Ni su wẹ a. La owa. Ekherhe ọ i kẹ. Mẹ a sẹ wẹ a. Ekherhe ọ i kẹ. Ọ ma nọ a ye kere. Ẹ a la owa. La owa nọ a ye kere. Ọ ma. Ọ wa ta. A khian, ma te na khian ya ogie mwa, a tẹ vbe ne ogie mwa ta ye. Ta, ovbi ọba rrie ọba. Ovbi ogie rrie ogie o. Ovbi uzama rrie uzama. Ọkọ dudu ọkpa. A u ye khin, da na miẹn wẹ ogie mwa ghẹ ọ ya vbe enikaro, ọ ogie mwa ọ ye khin. Odu ẹmwẹ na ma vẹ mẹ. Emwi ne ọ ya nẹ wa tie, ẹ ni khin. Ne ogie mwa wa ya kpa rrie awa, ne ọ ya vbe enikaro ke ẹdẹrriọ a dee. Ọtẹn ogie mwa ma wa hẹn wẹ ọ guan ẹn kẹkan. Erhẹn rre nẹ, afian ma ghi fi ima ya vbe ẹguae na, ma na wa họn wẹ a rre emwa ẹkan. Ẹo, la ọghọghọ. Irẹn ghe ọse ruẹ nọ, ọse na vbe tie ruẹ ne u gu ima gu ẹguan. Ọkhọ, ọkhọ. Wa mobọ mu yọ ọghọ gha dọmwa egbe na. I ma rẹn. Wa khian mu yọ ghẹ. I ma rẹn. Hàn? Irẹn ne ọ khẹke ne ọ gba ruẹ, ke uwẹ ke emọ, ke ogieva ruẹ ke ivbi ẹre. Ọ ghi wa mu ẹmwẹ a bu uwa die ẹguae. Ọ rhie ye ẹguae nọ, ọ nọ do rhie na. Ima rẹn, erhẹn wa te ima vbe egbe. Erhẹn wa te ima vbe egbe. Erhẹn wa te ima vbe egbe. Ọ ma, ọnise, ke ọ wa yi mwẹ, ẹ te kẹ ne ọ rrọọ, ọmọ vbe amwẹ ne ọ rrọọ, ẹ i nọ. Ọ gha dọmwẹ egbe, obọ ma miẹn uwẹ vbiẹ, ẹ ma vbe ohi. Ọ yi mẹ vbe tie uwẹ. I gha gu ẹre guan. Wẹ sẹ, la gu mẹ guan. Ẹ, ọ na wo obọ wọ na ọ te fian, I gha gu ẹre guan. Wẹ sẹ. I gha gu ẹre guan. Wẹ sẹ. Vbene I vbe khian ẹre, I gha gu ẹre. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, ọ gha ye ẹmwẹ gualọ uwa, wa gbẹn egbe nẹ. Ma wa gbẹn egbe. Ke imẹ ke ogieva mwẹ ma wa lẹ ne ọ bọ. Deghẹ ọ mwẹ emwi ne ọ rhie ye ẹguae ne ọ ma he rhie ogie ma ke wu, wa rhie ẹghẹ nẹ ne ọ rhie ẹre. Wa lele ẹre mwẹ, ọ gha dọmwẹ egbe, ẹ ma bọ ẹ ma wẹ, ne ọ dekan iku ẹbọ gie na ru. Iwẹ ne I vọ ro ma wẹ na. Wẹ sẹ. Wa na miẹn ọwọ rrie owa na na bọ wẹ, wa kpolẹ, wa kere wẹ kan. Ọ gha dọmwẹ egbe mwẹ vbene ọ ye ẹre, ẹwẹn ya lele khian. Wẹ sẹ. Ihọn nẹ. Wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nẹ I gha gu ẹre guan. De ọ ghi rre ghẹ ọmọ ẹvbo gie, khama ẹvbo ne ọ gi ima miẹn egbe. Ihọn na. Ihọn o. Iran do. Ka ẹghẹ ọ gha dọmwẹ egbe na ghẹ ẹ ma rẹn. Sokpan enikaro, ọ gha miẹn ọfan obọ. Ne ọkpokpo ma wu, ne ọkpokpo ma ghi wu, ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn, Obosa ye o, ulele. A na ru wa ye. Dọmọ. Awọ. Dọmọ sa. Ọ da fọ wẹ. Na, ọmọ ne ọ mẹ vbene uwẹ ye, a na gie uwẹ ye otọ, uwẹ gha wẹ te khama ọdafẹn ne ọ rre. I wa rre do gie uwẹ ye otọ khama ọdafẹn. Ọdafẹn wa rre khama ẹn wẹ, ẹguae ni, khama ẹn wẹ, a ọ si ogie, a mu ọmọ tutu lele, wẹ ne kiri egbe ẹguae ni, ẹguae ni ma kan ẹre, ukpẹ ne ọ fi ya ye ẹguae ni, ẹ ọ viọ ẹguae, ẹ ọ tie ẹguae, wẹ ne ọ gba ẹguae ni. Vbe emọ na ba ẹre, a viọ ọmwa na da ẹre, na viọ ọmwa na da ẹre. Ọ wa ho do nọ rhie wẹ ye owa. Mẹ. Ẹ i mẹ wẹ khian rinmwian, rinmwian ọdafẹn, wẹ ne ọ rhie obọ ẹgbẹ ẹguae ni gbere. Wẹ, ẹguae ni, wẹ wa kere ẹgbẹ ẹguae ni. Ta, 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 ẹgbẹ ẹguae ni. Ẹguae ni ma kan ẹre. Vbene ma rhie wẹ ye uwẹ ghẹ ọdafẹn. Ẹyin a lẹ gbe, ẹyin a lẹ, ẹ ma wẹ gha viọ adagbe wẹ. Gbẹgbọ. Hey! Ẹ wẹ! Ẹ wẹ! Ye ne kherhe. Ọrẹrẹ nu odo. Ọma o. Ulele efe ne ọ gha ruẹ ru vbe ne I gha ye owẹ ẹgbọn gha ghe te ọ ruẹ ru. Ọkọ tutu akpama. Ah, iye Efosa. Epa, dọmọ obọ. Koyọ, koyọ, koyọ. Dọmọ sa. Egbe ra rẹn. Owa wẹ ke dee. Iran wẹ u khian ya miẹn ovbi eka ne ọ gu ẹre diga. I ma vbe owa, ovbi eka ne ọ gu mwẹ diga, I te ya miẹn egbe. Erriọ ivbi eka wa ye, iran wo sa gbe. I te wa sẹ owa wẹ na vbe do mu aro ye ẹmwẹ Osanobua. Wẹ, Osa ma gbe. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Kọ, gia khian. Kọ, ivbi eka, erriọ iran wa ye, iran wo sa gbe. Ivbi eka. Ọsọ ẹre ẹbọ khian. Uwẹ sẹ na do khuẹn ne jeje. Yẹ ko ni na do khuẹn ne wẹ. Wẹ na tie wẹ. I khuẹn ne wẹ o, vbene u gie rre ne I ma rre. Ugbẹn sẹ ọmọ ne uwa tama mwẹ ba. A ma emwi ne ọ sunu. Ẹ yọ vbe, ọsẹ wẹ na tie wẹ ghẹ, ọ gha dọmwẹ egbe. Vbene ọ gha dọmwẹ egbe na, ọ na do wẹ ra ka o, ọ na do ye kẹ. Ọ na bu iran die owa, ima rre owa, na tama, ọ na gbe unu ohanmwẹ, ohanmwẹ gu mwẹ guan. Vbe vbe a gualọ vbe ẹguae ni, ne ghi la ẹguae ni, ọ na khọ na. Ohanmwẹ tama mwẹ, ah, mẹ, vbene mẹ ye vbe ẹvbo na. Ọ gha dọmwẹ egbe do, ọ do owa mwẹ do wẹ, e na khian na ma. Wẹ ghẹ ta ọghẹ zọ. Ọghẹ zọ nọ. Wẹ mudia. Ọghẹ zọ nọ. Ah, ọ gha dọmwẹ egbe do khama ọvbokhan wẹ ne u ba ẹguae. Ne u ghẹ ghi la ẹguae. Ihin, ọ ma he ta ẹmwẹ dan. Ẹmwẹ ne ọ ta na ma he dobọ mu wẹ. Wẹ ne ọmwa vbe erha vbe iyuẹ. Ogie ọmwa ne ọ rhie awua na nian vbe ọ gha dọmwẹ egbe ovbi erha vbe iye. Ogie ọmwa wa si miẹn, ne a na wa biẹ ọmwa lele ọmwa. Sẹ ya, ọ wa ghe ọmọ emwi ọkpa ne ọ họn. Wẹ ọ sunu vbe ẹguae evba ne ọ na do igbu ni. Ọ wẹ ghẹ te tie ẹre ne u nọ ẹn. Ẹ, o sọrọ egbe ne ọ ta kpa o. Kho wa yi mẹ, ikẹnẹ rrọọ nọ a? Ẹ o. Ẹ wa rre rrọọ nọ. Mẹ a vbe kpa na miẹn, ọvbokhan ni ogie. Ẹvbo kene ghe fa ni rre evba, ne iran miẹn, ne I ghe iran vbene a ye. Even 2 years, 2 years. Even time ya. Ẹ te emwi dan. Uwẹ ya miẹn avbe Enogie vbe egbe ne uwẹ ta na nia wẹ, u ya miẹn avbe Enogie. Ọ gha do mwẹ egbe sẹtin aro wẹ, ogie mwa wa ya vbe enikaro. Efi na khuẹn ne odẹ ọsẹ ne ọ gba mwẹ ne ọ ma sẹ ne ọ kẹkẹ. Wa ghẹ te u ya lẹga ibiẹka Enogie. Mẹ I ghẹ gu wẹ emwi ọkpa ne u miẹn vbe ẹguae, u ba ẹre, ne ọ vbe do ya si okuo ne uwa eva, wẹ vbene ẹmwẹ ọ gha dẹ ma egbe ye. Ni ba ẹguae. Ẹhẹn. Ya ba ẹguae, ẹguae ni ọ ghi ma ya nọ. Ogie mwa ne uwẹ rhunmwuda ye ẹguae, ọ ya vbe enikaro nẹ. Ibiẹka ọkpa ghi kẹ, wa vbe ọ gha do mwẹ egbe do vbe aro ẹba wẹ, u mwẹ emwi ne u ya ru vbe ẹguae. Wẹ wẹ, okhuo na, wa re wu, avbe wan vbe egbe ẹre. Ẹ i wẹ ne I tama ruẹ. Ama, de ta sọkpa. Ẹ, ọ ghi rhie ta, ne ọ vbe do ya miẹn wẹ, ba ẹguae, I ye ẹguae, ba ẹguae, I ye ẹguae vbe do si ẹzọ ne uwa eva. Wẹ mwẹ ẹmwẹ ọ gha dọmwẹgbe. Ẹ luo, ọ mwẹ vbene ọ ye. Ẹ i wẹ ne I tama ruẹ. U da vbiẹ ẹre nọ. Uwẹ sẹ. Hàn? Uwẹ sẹ. Ẹ nọ. Uwẹ sẹ. Ọ ma. Iho, vbene I ta o, ma ọ vbe si ẹzọ ne uwa. Sẹ yẹn gọ sẹ wẹ nọ. Ọ gha ta yi. Mẹ ba ẹguae, ẹguae ni ba, ẹguae ọ ghi ma ya nọ. I ya ye evba. Wa miẹn, ọ dọmwẹgbe wẹ. I ya zẹ lọghọ vbe ẹvbo na, wa rẹn. Adogan, who have to find my man? Eo, ite wa mianmian. Ẹgui, emwi ne uwa sa mẹ na, ọ rhiẹnrhiẹn egbe ọ si ẹe. Ọ ma, Tohio, ayaya kpo. Okha na na do de mu ore. Ore na do arọ. Ore na wa ladian dọkpa. Wa tie ore. Ha? Wa tie ore. Ore. Wa wan nẹ, wa miẹn ọẹn. Wa wan nẹ, wa miẹn ọẹn. I na vbe yo oha, ya miẹn ọẹn, I karapọti sa. I rhie ẹre gie uwa ne uwa dẹghe ẹre. Ẹhẹn, ọ na do arọ. Ẹdẹ I wa gbe, ọ na do ladian. Ọ i ladian. Ọ i wa wo vẹn, ọ na wo vẹn yin ugbe. Ọ na wẹ iran ya ru eto. Ọ na wẹ iran ya ru eto vbe ọghe egui, ọ na rrie ọghe egui. Ọ i sẹ eke ne egui ye, ọ na wẹ egui, ya ru eto. Egui na wẹ wa ru eto, ọ na wẹ ẹn. Egui na tama rẹn wẹ, yẹn de o, irẹn mu amẹ ye erhẹn. Egui na mu amẹ ye erhẹn. Egui mu amẹ ye erhẹn, amẹ ghi tọn nẹ, egui na tie ore la. Ẹ tu wa ru eto, ore na wẹ ẹn, iran ru eto. Ọ na wẹ ne ọ san fi uwẹ re. Ore na wa san fi uwẹ re. Ore ghi san ladian, eto ọkpa ma i gha rro egbe. Ha! Ore na wa dobọ ye, wa tie ẹkun. Ghe gui. Wa do. Ee, koyọ. Adogan. Adogan. Erriọ miẹn ne I gha ta de sin. Adogan. U dogan. Vbene uwẹ, vbene u ta, u mu ẹsẹ. Uwẹ dogan. U mu ẹsẹ. Lahọ, ẹ do zẹ ekẹn yọ mẹ ga yi. Kọ vbene mẹ ya lele uwa khian ne uwẹ ya mwẹ go wẹ, otisa pass, otisa pass, otisa. Mẹ miẹn nọ rhie na ya. Wẹ hiọ rẹ dọkpa, u do fian na mẹ, uwẹ miẹn ne u lalọ. Iwinna evba wa mu wẹ. Ne imẹ ke lele uwẹ khian, mẹ miẹn egbọ na re ra. Mẹ miẹn egbọ na re ra. Lahọ do zẹ ekẹn yọ mẹ ga yi, ihinrian, lahọ. Ọ ma, afiangbe Osanobua vbe uwa rọ. Te wa do dia okha ni ta wa. Wa ẹ gu tẹ. Ẹhẹn, erriọ miẹn na ta de sin. Ọ i dobọ yọ ẹkun. Ẹgui na i do tama rẹn wẹ, u gualọ eto ra. Ọ na wẹ, ẹn, irẹn gualọ eto. Ẹgui na i do wu iyeke vbe iran na, ẹgui na wẹ ne ọ vbọlọ eto ne ọ rhie iyeke irẹn. Ẹgui nọ, ẹgui mwẹ eto vbe iyeke. Erriọ ọ ya dee, iran ne ọ si legbe a rrie ọghe ọdiọn wẹ. Ọdiọn wẹ wa i kha iran ese ra. Ide, ẹ sẹ ọdiọn wẹ. Ọdiọn wẹ na tie ọvbokhan rẹn, ọ na wẹ ne ọvbokhan rẹn mudia, adesẹ vbe Eviko. Ọ na wẹ ne ọvbokhan irẹn fi ikebe. Ọvbokhan ọdiọn wẹ ghi fi ikebe. Ore mẹ yẹn ghe ne ọ ya gbe. Ẹzọ ne ọ mu ore rre, ore na miẹn mẹ ẹzọ ne ọ mu ẹn. Ore na wa dobọ ọvbokhan ọdiọn wẹ, irẹn na wa fi ikebe. Egui sẹ owa ne egui na do lele, egui na do re. Ore ye fi ikebe. Oda ya ọdiọn wẹ. Ẹ vbe nọ o. Erha ima miẹn sẹ o. Ọghe ne uwa ma gbe keke na. Ẹhẹn, o si ye evba. Iyo, ne ọ gie na tie mwẹ o. Ọ ghi gie na tie mwẹ, mẹ ọghe ru emwi agbọn nọ. Mẹ wa sẹ evba wẹ erriọ nọ, erriọ urhi owa irẹn. Na wẹ wa do wo ba ẹre, ẹre na do gha mu ọvbokhan irẹn, eni ima na kie werriegbe vbe ẹguae ni, ya miẹn emwi ne ọ gualọ. Emwi ne I mu ẹre, ẹguae ni ọ ghi ra nọ, a ọ ghi ju ẹre. Ogiemwa ọ ya gha ni ka. Ibiẹka Ogiemwa ghi kẹ, de ne uwẹ ghi ye ya ru vbe ẹguae, uwu ovbi erha ogie, uwu ovbi iye ogie. Ne ọ wa mu irẹn owọ, irẹn te wẹ ne irẹn gu wẹ a die owa, susu gualọ gualọ do dee, ẹyẹn na wẹ ne irẹn gu imẹ guan zẹ vbe ọse ruẹ mẹ dee. Ẹ na wẹ ọ gha rẹn wẹ ne ẹ te igho yan gha rẹn gha rrọọ ne ọ ba ẹguae. Ọ wẹ gie irẹn ban. Ọnọkpa vbọ. Ọ wẹ gie irẹn ban. Ọ gha ta wẹ gie irẹn ban, vbe ẹmwẹ wa ye vbọ sẹ. Ẹmwẹ ne ọ rrọọ na ma gberra, ene ọ wa ma gberra, vbene fififi lọghọ na, a ma rhie ne ọ gbe ẹre werriẹ, ẹmwẹ ne ọ gba ẹre. Wẹ ne ya khare. Ya mu gie ẹre nẹ khọn. Ẹo, ọni ma gba ẹre yi. Ẹo, ma sẹtin lu ẹre, ma khian lu ẹre, ma lu ẹre, te ma khian wa winna tan. Isia ẹre, isia ẹre agbọn khian na mẹ ma. Isia ẹre na mudia, wẹ vbe a ma mwẹ ne ogie. Erriọ khian nọ. Kevbe ya baba unu dan mu wẹ ni. Ẹ a vbe a mu wẹ gie nian, ọ ghi do kha wẹ, Ẹo, a ghi, uwẹ egbe kẹrẹ. Aba, aba, ba ghi. Ẹ na wẹ ni ya gba khọ, do gbo na gbe. Ya te, do wẹ ni ta da, ni ghi ta, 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 wẹ ọ gu gbe. Ma, a ghi ku ba ni, na re, o re ba ni. O wa fẹ. A wẹ, a wẹ gbọn, ọ gbọn, ọ ke a yẹn yan mu, a nẹ wẹ ne ọ gbu nọ da fọn. Ọ di, ọ ni mẹ ya yo. Ẹmwata nọ, sokpan ọkpa nọ, odugbo ma ya gbe yi. Ogie ma wẹ, ogie ma wa si a yi, si a yi. Iṣẹ ma na wa ma sẹ, emwi ya fe ma. Ọma, ẹvbo ne uwẹ na vbe si a yi, ọ kẹkẹ na wọ ese vbe na ya mu gbe. Ṣùgbọ́n ìdí mi, a yẹn yan ọmọ ẹ. A yẹn yan ọmọ ẹ. Ọ gha gba wẹ ne ọ gu. Ọ ma gu nu, ọta ma wa vbe wa ni, ẹgbẹ ne ogie wẹ kia, ovbi erha ne ogie wẹ kia. Kia ye. Eri ma ya lu ẹ. Wẹ si. Vbene a ta ẹre, wẹ, ọ vbe ti gba. Wa di, isi ẹ mu nu ẹ. Ẹ mu nu ẹ. Wẹ ye. Enu wẹ, ẹ vbe rhie wẹ, ẹ vbe rhie wẹ mẹ gbe. Wẹ ya, ma. Ma, ma, ma. Uye mi o. Ne ọkpokpo ma wu, ne ọkpokpo ma ghi wu, ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn, obọ Osa ye o. Wẹ na wa tie agbọn ya na. Wẹ sunu wa wẹ. Ya, wẹ ma ka ye ya he mẹ o. Wa ke a tie uwa hia, wa ma rre rere. Ọ te yi mẹ vba, vbene wa gbe fo. De gbe nọ mu. Avbe ogie mwa. A ogie. Ọtẹn ne ogie ne ọ ya vbe enikaro ghẹ, ọ gha dọghe egbe. Uwẹ. Inu uwẹ. Ọtẹn ne ogie. Gbọti, gbọti na loke. Ẹ o, de na mu enogie ye otọ mwa. Ọ ti gbe, igbe ni ha je na. Ẹdẹ na mu enogie ye otọ gha na. Uwẹ ọ ne ẹvbo ima na khian ẹvbo ne ẹmwẹ ogie a. Ah. Eni mẹ, ọni mẹ khama uwẹ. Ẹ na hin wẹ. Ẹmwẹ ne ogie mwa ta ye otọ wẹ. Ne irẹn gha ta ni, irẹn mu ẹkpo ẹbọ rua o. Gbe iran ya vbe enikaro, ovbi erha ivbi irẹn ovbi iye irẹn, vbene a na miẹn ovbi erha ovbi irẹn ne ọ diọn, vbe ọ ma ru emwi ne ẹvbo wẹ ne ọ ru. A ghi ma egie. Ta, mo ta yo. Ẹbọ. Mo ta yo. Odi, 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 ta. Wa fi wele. Wẹ rre baba lele a wẹ bi yan. Usọlele. Uwa ma gbe. Ẹgbẹ ne ogie wẹ hia. Ah, a vbe miẹn egbe vberriọ a? A miẹn. Madam, ẹgui o, ovbi ẹvbo na wẹ hia. I do ọmọ dẹ vbe ẹvbo na. U do ọmọ dẹ, dọmọ ghi kan wẹ yọ. Ọ ẹgbẹ ne ogie. Ọ ovbi ẹ ne ogie. Ọ ẹgbẹ vbe mẹ na yi. Sọlele. Ikhuo ẹvbo ghi vbe guan. Avbe esọn. Ti avbe esọn. Ẹ vbe khua, iran vbe na, iran do kha wẹ. Sọlele. Onogi, onogi, no, ma kpe onogi, wa fi ya wẹ ni baba na. Eno ghi ta otọ, wẹ eno ta. Sọlele. Eni aro ni iran ta na. Ugbo ni iran kpe vbe ẹre. Esọn, wa ko yọ. Nẹghẹ ne uwa gba di ne uwa. Ọ ma te kẹkẹ ne uwa rre emwa. Ọ kẹkẹ ne uwa miẹn wẹ vbene a ghi ru emwa na na. Emwi ne ọ sunu wẹ ogie mwa ta ye otọ sẹ vberriọ wẹ, deghẹ irẹn na ya vbe enikaro. Ovbi erha irẹn ovbi iye irẹn, ọ gha dọmwẹgbe, ne a ma ẹre gie, deghẹ ovbi irẹn ne okpia ne ọdiọn ma mu egbe, ne ọ ya ru lele ẹvbo. Ẹ ghi tae, ọ ma tae vberriọ. Awua ni khin. Ọ ma tae vberriọ. Awua. Enẹmwẹ ma ta vberriọ ye. Ogie mwa ma te gbọ ni. Ọ ma ta. Ọ ma te gbọ ni. Ọ ma, wa ma ta, wa ya tie ẹkẹ iri. Lare. Wẹ ma rre emwa. Wẹ ogie mwa kha ẹghẹ ovbi mẹ ne okhuo ne ọdiọn. Wẹ ọ gha wan nẹ, ọdọ ne ọ khian rhie ẹre, wẹ ọ khian, a khian ma, ọ khian tota vbe ukpẹko na. Erriọ nọ. Wẹ ma rre emwa. Wẹ a miẹn ẹvbo wa tọ wa kpẹ, ẹvbo wa tọ wa kpẹ. A mu ogie mwa yọ. Wa ma vbe rhie ivbi ikpẹdẹ ne ọ khin yọ. A ru uki ọkpa. Wa na wa wẹ ne uwa wa wẹ piri. Vbene oko na ye rre agbọn, oko ma wu. Ilele. Oh! Ogie mwa ya vbe enikaro, a i rhie na wẹ piri ọnọ rẹ ẹvbo ima na. Wẹ wa ma nian ni ma ghẹ. Eni ma rhan mu uwa. Wa ma ta. Bu iran kua. Na do isi ẹta gbe. A gha ru iran vuẹ, ba mi kiri iran yi ye otọ. Dade, mẹ ya lele vbe ẹvbo na, nọkọ arọ ni gberra nẹ. Nọkọ arọ ni, ẹmwẹ ne ọ ta kevbe ni ẹguae kan, e ya ladian nẹ. So, ukpẹko na ka wa ru uwa o. Wa gbẹdọ. Ukpẹko na ka wa ru uwa o. Ogie mwa tọ gbe. Ogie mwa tọ gbe. Ogie mwa tọ gbe. Vbene ogie mwa rhie awọ, ọ ma kẹkẹ ne uwa mu okoko mi viọ ye, wa lagha. Ima lagha. Ogie mwa vbene ọ ye egbe yi ni, otọ ẹwa ẹ ye tota yi do fi ẹre na guan na. Kevbe a fi kpẹdi, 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 iran rre vbene iran kpa, ni eso. Ọ ma wẹ ma gie na wo kha mu okuku yi wu. Wa la wa. Ma wo kha wẹ be kẹrẹ mu okuku yi wu. Wa la wa. Otọ. Ogie mwa tọ gbe. Eni wẹ, I miẹn te rhie obọ gberra, emwi ne ogie mwa tama ni otọ. Ẹ i re ọnii khama uwa. Wẹ ne ọ guan ne uwa ma gbe, wẹ vbene imẹ ya miẹn, a kha sẹ ogie mwa ya. Ogie mwa rhie emwi ke kpa rria wa. Ne I ya miẹn ne ogie mwa. Ugheghe. Ogie mwa tọ kpẹre. Ugbẹn vbe a miẹn wu wẹ, emwi ya fẹ na ru nẹ, ne ọ de kẹ mwẹ ogie mwa vbe ẹvbo na. Ogie mwa rhie awua o, a rẹn nẹ o, uwẹ ya nẹ, obọ obọ nian, ẹtin na rhie mẹ, ya ya ma ruẹ gie. U rhan fua nian, igba iyan nọ, owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, iran. Ogie mwa tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre, vbe ẹvbo na. A i ke mẹ wẹ ibu wa guọ. Ọghe kpa gbe ibu wa guọ ni wa zẹ vbe ogie na da ma e. A wẹ tutu ta. Ẹ i wa wẹ ji a. Iye mi, iye mi. Iya, avbe emwi iran Enogie, erha iran vbe lovbiẹ ye. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Hey! Ah, ne wa ma gbe. Ọ gbe ma guan. Eno kpadi ni mẹ na wẹ, wẹ, wẹ. Ọ wẹ, wẹ ne ọ rre ẹvbo na tẹlẹtẹlẹ gha dee. Da ma sirra wẹ miẹn enogie. Wẹ mẹ vbe họn vbe yi dẹ wẹ, a i miẹn enogie, ọ khian kpaegbe guan. Ọ i ka gbe ovbi ẹre. Kpakpẹdọ, ọmọ ọtẹn mẹ. Yata, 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 yata. Ẹrhu ogie ma ye rrọọ wu vbọ. Erika, erika. Yata, yata, yata. Ne imẹ na erhunmwu ne uwẹ, oze hia fẹfẹfẹ ne uwẹ wa do da mẹ, I na nuẹn. I na. Ogberude. Ah, Ogberude. Ẹ wo wa da họ. Ogberude. Osaluga. Ogberude ma Osa nọ, Osa nọ sẹ, sẹ Osa ya ọga. Ogberude te ro kha e. Ogberude. Osa ya, Osa ya, Osa ya bọ, o ya sọ. Vbene ọ ye na. Wẹ ru yu hu. Ogberude. Nerhunmwu, Osanobua miẹn eke ne a ya bọ ẹe. Emwi ya oku nọ ru, Osanobua miẹn eke ne a ya bọ ẹe. Ọ wẹ. Wọ. Ọna oze nọ. Baba ọna wẹ ne imẹ le ru. Ẹgbẹ wẹ ta ghe, ne Osanobua ya, ne Osanobua ya okọ ire a bọ ẹe. Ene Osanobua ka ya wẹ mu. Vbe ọ na oze ne ọ ru na, wẹ na wẹ ne imẹ le ru. Awa! Wẹ ma Osaluga. Wẹ ma Osaluga. Osaluga wẹ gbegbe. Nerhunmwu nọ, nerhunmwu nọ. Uwa sọ, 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 kere agbọn. Ọma. Wẹ sọ rẹ. Osa wẹ na mwẹ ya. Ehe. Vbe iyabọ, iyabọ. Ke wẹ, I ho ne uwa ya fẹfẹfẹ wẹ Osa rrọọ. Ọ ya mwẹ nẹ. Ọkọ dudu akpama. Baba, I mu ẹdagbọn ruẹ ye obọ, rhunmwuda emwi dan ne u ya fẹfẹfẹ ne ọ viọ lẹre, ọ fan uan nẹ. Ọ fan uan nẹ. Baba, ọ ke do ye unu ẹn guan, ọ do tama ivbi agbọn, ẹki ne irẹn do. Baba, mẹ ghi tua. Baba, ya fian gbe. Gberra. Mu egbe ra vbe eni Jesu. Isẹ. Isẹ. Ẹhẹn, uwẹ vbe ba khian kere uche ye. Ẹgbẹ, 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 ẹgbẹ lókè. Wẹ ru nẹ nọ rhie yu. Ukpo rẹ ẹgbẹ ẹgbẹ. Ẹgbẹ kì wọ́n jẹ. Okay, okay, okay. Asuọmwa. Okay, okay, okay. Ẹkpa azuọ la wọ. Eni wẹ, zẹvbe ẹmwẹ ne ogie mwa ta, ọ ke kpa rrie ẹvbo na ẹguae. Gbe ovbi irẹn, ọ ke sẹ ne ọ rọnmwẹ ọdọ ne ọ tota vbe ikpẹko na nọ. Uvbi, akpọn Osanobua ne ogodo de ya na lare. Do zẹ akpako wẹ vbọ yan. Awa, I tota. Ah? Wa go fẹ yi. Ẹmwẹ ne a ta ye otọ, ẹmwẹ ne a ta ye otọ na, imẹ ọ imẹ ta. Bẹ ọmwa na. Ah? Fọ tuta yọ yi. Oko, la khian wẹ tuta ẹmwẹ ne a ta ye otọ na. Uvbi, do tọ fa kpako na. Ah, wa ya ka. Okhuo na. Ah, ọta sukwe wa ya ma fo, u tota ima. Okhuo na, nọ fo wẹ mẹ na. Wẹ de nọ. Ẹ wa wẹ wẹ. Ọmọ wa ya ẹ. Ẹ wa ta. Ẹ, do tota ima. Uvbi, u gha ghi mẹ, ọ bi wẹ. Kpako na do tota yọ. Awa, I tota. Ẹ, wa ta. Anyway, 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 u tota. Ọ sẹ, wa gbọdọ, wa gbọdọ. Wa gbọdọ. Uvbi. Ọrẹrẹ nu ho do. Uvbi. Tota ikpẹko na. Tota ikpẹko na. Where you dey? Ọdiọn. Ọdiọn ya tu wẹ. Du wọ gele Enogie-Ima. Wọ khian Enogie-Ima, emwa na khian na. Agbọn ne ọ ghẹ ini. Ẹ, wa bẹghe ne ọ sunu na. Abẹghe o. Bọrọ. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn. Enogie gha dọ kpẹre. Isẹ. Uwa e ghọghọ na, wa ghọghọ, Enogie gha dọ kpẹre, wa jire. Ẹ rhie ogie mwa ta ye otọ ke. Uvbi, ivie oya, wa la wa. Enogie gha dọ kpẹre. Wa gie gha de na gha yan na bọ. Ẹ, ẹvbo. Enogie gha dọ kpẹre. Zẹ vbene u sokpan, gha dọghe okpia koko, a rẹn sẹ vberriọ wẹ Odosa. Ma miẹn odẹ ẹbọ ni avbe ẹbọ hia fẹfẹfẹ. Enogie gha dọ kpẹre. Rhunmwuda Osa. Ọsẹ vbe hia. Ọna gha rhie gie o, ẹbọ ọkpa da yi, ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn o, obọ Osa ye o. Ulele efe ne ọ gha rhuẹrhu vbene I gha ye owẹ gba gha ghe te ọ rhuẹrhu. Ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. Eo! Ne ọ kpokpo ma wu, ne ọ kpokpo ma ghi wu, ọmwa ne ọ gha ma vbe agbọn o, obọ Osa ye o. Ulele efe ne ọ gha rhuẹrhu vbene I gha ye owẹ gba gha ghe te ọ rhuẹrhu. Ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. Rhunmwuda, ovbi ọba rrie ọba. Ovbi ogie rrie ogie o, ovbi uzama rrie uzama, ọkọ dudu ọkpa ma, obọ wẹ ya ye o. A ghi gbe ọka ni yan o, a ghi gbe iyan ne ọka o. Rhunmwuda, amẹzẹkpẹ vbe ukhun, amẹzẹkpẹ vbe ukhun, ọ ma rrọọ o. Emwi ne a ru lẹ koko, emwi ne a ru lẹ koko, ọ gha fẹ vbe idagbo. Wa gi ma gha ru emwi ẹse, wa gi ma gha ru emwi ẹse.